guys. Ada gerakan guys. Tarik lagi. Ya, dilepaskan lagi guys. Tarik. Tarik. Aduh. Habis rupanya. Makan guys, mudah-mudahan babon guys. Dia lepaskan lagi. Minum kopi dulu guys. Ngopi. Habis lagi rupanya ini. Benar habis guys.
Ikannya mulai ramai. Mudah-mudahan dapat babon, dapat bonus. Kita lepas lagi. Ya, mulai ada tanda-tanda lagi, guys. Lagi, guys.
ditarik lagi guys, jadi makan pelan-pelan. Mudah-mudahan babon guys. Ditarik guys, pelan-pelan dia makan. Habis lagi ini.
kopi lagi guys. Kopi guys.
Oke.
guys. Mudah-mudahan dapat lagi satu guys. Udah mau gelap ini. Guys.
Oke guys, cukup sudah untuk hari ini. Jangan lupa like, share, subscribe, dan diberi komentar. Salam strike, sampai berjumpa lagi di video saya selanjutnya.